Хьо стенгахь вара, Зиду? Лайлатул-Къадр буьйсанах лаьцна цхьацца хӀума Ӏамош вара со-м. Лайлатул-Къадр? И хӀун буьйса ю Лайлатул-Къадр? Лайлатул-Къадр иза еза буьйсанашех цхьаъ ю, шена чохь Къуръан доссийна буьйса ю иза. Эцу буьйсанна дина Ӏибадат 1000 баттахь динчу Ӏибадатал гӀоле ду. Вай сийдолу элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и Лайлатул-Къадр буьйса Рамадан беттан тӀаьхьара 10 буьйса юккъехь хуьлуш ю аьлла. Къаьсттина нечётный йолуш йолу буьйсанашкахь, 21-гӀа, 23-гӀа я 27-гӀа, масалан. А, дагадеи хьуна суна а, аса а ма дешна. Лайлатул-Къадр буьйсанна тӀаьхьа йогӀучу Ӏуьйранна малх зӀаьнарш йоцуш хуьлу аьлла. Иза дӀаяьлларг Лайлатул-Къадр буьйса хиларан билгалонашех ду-кх иза. Вай доьху АллахӀе Лайлатул-Къадр буьйсане вай кхачадар. Гур ду вай кхин а.